Malɛ, malɛ. Wa yɛn iti ci bɛn dɔ̱ŋ bia share, yɛn iti ci bɛn dɔ̱ŋ. Ɛn ram dɔ̱ŋ ci lɔ jɛk yɔ bɛ lɔ jɛk cɛn mi jany lɔ. Tap wa lat dɔ̱ŋ bɛn rat wa mi tap. Cakɔ ruac thin ɛnɛ mɛ. Mɛ go̱o̱r a kuɛn a wä nɛnɛ mɛn ci tuɔɔk a tɛm ruac kɔnɛ. Mɛn ci tɛk ma kɔt. Mɛn tuɔɔk ma kɔt. Kɛ Itaŋ. Cäŋ ɛ ci ruac. Ɣöö nɛy ti bilandiɛn ɣöö nɛnɛ ti cual a bär ti ɣöö nɛnɛ bi na jiɛn kɛ Itaŋ dan kɛɛliw. Cɔk Kiɛɛr. Mɛn ni jɛn puɔ̱ny rɛy rɛy Itaŋ. Kɔ go̱r kɛn cuil kɛn nak kɛ ko̱r, cuil kɛn nak kɛ ko̱r, kɔ ŋäc kɛn Nuääri la kɛn a ŋuɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛn go̱r kɛn mɔnɛ. A tɛm ruac kɔn ti na ruac thok, ruac thok dan mi yɛn kac jɛ ram dɔŋ a yɔt dee wec. Ma kɔr ca ba̱ny piny ci ni dial jiɛn thin. The same thing ca Itaŋ ca ba̱ny piny. Ci kɔn te wi̱i̱ da̱ŋ rɛw ti ci kɔn kɛ ba̱ny piny a tɛ. Ci kɔn ma kɔr ba̱ny piny, ci kɔn Itaŋ ba̱ny piny. Ŋa̱th jɛ nyɔk bɔ nyɔk step rɛw dee wä nɛnɛ bi kɛn ben kä Mazuria. Ɛn gua̱th ti yɛn thi̱n kɛ lo̱r Itaŋ naŋ kɛ lɛ mun Itaŋ kɛ lɛ bia ba̱ny kɛ. Mi wä kɛn cia action in dan in go̱r kɛn ɛn bi rɔɔd lot kɛ kɛ. Mi wä kɛn cia bi naŋ la yɛn yɛn Nuɛɛri cia kɛc cia rɔɔd kɛp kɛɛl. Bia nɛn la yɛn kɛ wäŋkun ɛn min bi tuɔɔk. So cɛ go̱r bi kɔrɔ dan kaŋ. Ci thiäŋ jiɛn ki Itaŋ kɛn diaal tɛ ci ciɛ riɛk nyɔk jiɛn nyɔk kä ma kɔt. Ca lat yɛn ɛ. Nɛy ti ko̱rin ci kɛn ɛ moc kɛ tɛm ɛ bär ɛlɔ̱ŋ. Like it's 20 years plan go̱r kɛn ɛ Itaŋ jɔk kiɛ dan bɛ thil te baŋ. Kɛ kɔrɛ go̱r kɛn ɛ Mazuria dan kɔ bik kulɛ jar lɔr bi kɛn ci kulɛ bik kulɛ rom ka buɔl. Go̱r kɛn ɛ nɛn bik ɛ luath kɛn. Go̱r kɛn ɛ kɛn bi tekɛ bi kɛn lɛ la clear ɛn gua̱dan kɛɛliw. Thil ram mi go̱r kɛn thil Nuɛɛr go̱r kɛn bi te thi̱n. Mazuria ti yɛn thi̱n kɛɛliw bia jiɛn thi̱n kɔ bi kɛn yɛ ŋɔŋ tekɛ ko̱r bi kɛn yɛ näk thi̱n ciaŋ. Kɔ tɛ ci ma kɔr tɛ ca ba̱ny piny cɛn thil nɛy ti te thi̱n. Ci na jiɛn. Ci tha̱a̱ŋ nath wä kui̱c cɛ in ja̱a̱n kui̱c ɛmɛ. Ci tha̱a̱ŋ nath nyɔk ben kä Mazuria. Ani cia nɛn tɛ ca wec ba̱ny piny ci na ŋuaŋ kɛ gaŋ. La na lät yɛn ciaŋ la nɛ ti plan diɛn di̱t ca lat yɛn cɛ jiɔ jɛn bi tuɔɔk. Kɛ wi̱c ji̱ ma kuat wi̱c ŋuaŋ bikɛ jiɛn bikɛ rɔ̱diɛn man ni tɔn. Bikɛ rɔ̱diɛn man ni kiɛn. Ma kɔt ca ba̱ny piny, ma kɔt ti thɛrɛm ti thi̱n. Ma kɔt jiɛn diɛn thi̱n gua̱m mi ben kɛn kä Mazuria riɛk. Mazuria riɛk nyɔk bikɛn ben yieth kɛn a thi̱n bikɛn a ben näk kɛ näk kɛ ci kɛn a näk kɛ bikɛn a ŋɔŋ kɛ ko̱r mi kɛl kɛl jɛ ko̱r la kɛn a näk kɛ jɛ nyɔk ben a nyɔk ŋɔŋ nyɔk ben a rin bar. Ma ŋɔŋ ben a thony kɛ lar. That's the plan. So ti ti kɛn diaal te politic di tethin. La ci kua̱r Gambɛl rɔɔdiɛn cuɔth thin a politic duŋ ma kɔat. Kɛ tha̱a̱ŋ kua̱r ti kɔŋ. Tin go̱o̱r rɔɔdiɛn na jiɛn kɛ ma kɔat te rɛw di tethin. Te politic di tethin. But kɔn a go̱o̱r source ni. Duɔ̱p ɛn dɔ̱ŋ. Cum na gɔɔ nɛnɛ ba na cop gɔɔ nɛnɛ ci na bi gaŋ ci na rɔɔdiɛn bi lɔŋ gaŋ. Ci na tekɛ tɛm bɛr lɔŋ gaŋ na rɔɔdiɛn. Kä dɛn a ben cop gɔɔ nɛnɛ. Jiɛn a cɔt ɛnɛ. Kɛ tɛm bɛr ɛmɛ kun a rɔ li̱w kɛ ŋu kɛ nhiam mi kɛ cɛ dee ben ba̱ny ben cɔt ɛnɛ. But kɛ ɛn cɛn yɛn ciɛ rɛn cɛn ɛ dee bɛl ciak wi̱i̱dun ciak gaŋ ɛlɔ. Kɔ ca tuɔk yɛ kɛ nhiam thiaŋ jiɛn ki tɛŋ ci rɔ bar. Ci cäŋ bia lɔ ben jiɛn dee bia wi̱c ba̱ny piny. Ci liaŋ ŋɔŋ ni yɛ. La politic ɛmɛ ci ji̱t ci dit. Politic mi cup kɔ nɛnɛ ba bi Nuɛri cɛ nhɔk kɔ nɛnɛ bi kɛn dhɔriɛn bi kɛn ja ba̱ny kɛ piny. Ca politic ci jiɛk, ci jiɛn kä politic ɛnɛ mɔ. So ɛn ci lɔcdä bi lɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ lɔcdä jiɛk jɛn ɛ wan. So mëë go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ nɛ wä nɛnɛ. Ca ma kɔt ca dee ba̱ny piny. Ma kɔt dee na te thi̱n, ta̱a̱ ca guic dee na te thi̱n kɛ jɛ. Kɛ so ma kɔt mi ca ba̱ny piny ci Itɛŋ kɛɛliw ca clear. Itɛŋ is free now. And they will do whatever they want. Pal wä nɛnɛ nak na dop carä kɛ rɔ̱diɛn puɔ̱ny Mazuria dan te bi jalun bɛ bɛc. Bi jalun bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Cä ni Itɛŋ dee ku la te Itɛŋ ca ku ba̱ny piny ni wan. So go̱o̱rɛ jɛ lar jɛ yɛ wä nɛnɛ ci kɔn tekɛ riɛŋ mɔ di̱i̱t ɛ tɛ. Ci Makɔr ca ba̱ny piny, Aitɛŋ ca ba̱ny piny, ci kɔn ɛ clear. Cɛ thil ram ci te guami kä jɛn plan ni jɛn ɛ go̱o̱ri kɛnɛ. Bia nɛnɛ tɛ bi wec bɛ tekɛ mal mi tɔt mi ben. Because jɛn a fight kɛn kɛ jɛ lɔŋ go̱o̱r kɛn Makɔt bi kɛn muɔ̱n diaal kɔn bi kɛn go̱o̱r bi kɛn kɛ naŋ. Makɔt mi ca ba̱ny piny bi kɛn gua̱th thi̱n go̱o̱r kɛn bi kɛn kɛ ka̱n bi kɛn kɛ ka̱n. Bɛ kula plan wä nɛnɛ mi nɛ kɛn kula bärɛ kɛ jɛ bi luac ci ri ni bikɛ jal kɛ jɛn duɔ̱p i̱ täŋ mi jɔk i̱ täŋ mi kɛɛliw ba clear ba free. Te bi ji̱ Pul Da̱ŋ bikɛ tekɛ riɛk bi Makɔt bɛ tekɛ riɛk. A wänɛ kä jɛn larɛ ma ja̱ŋ ti kɔn kɛn diaal wä kui̱c mi kɛɛliw. Ri larɛ ba ma yɔth thi̱n ba na näŋ thi̱n bia liŋ ni yɛn nuɔrɛ. Cɛn dee lan ni thar pam thɛk thɛk thar pam thɛk thɛk ba kua jɛn gua ko̱ri ciɛŋ rɛ. Kɛ gua ko̱ri wun gua gaŋ kɛ piny ɛ Makɔt kɛ guic kɛn ci kɛn a dee ban jɔk. Te bi gua ko̱ri ba Mazuria. Ca lat yɛn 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 kacä ni yɛn ɛn cɛ tuɔk cɛ ben la thuɔk. I'm telling you. That's the plan jɛn te thin te kä jɛn te kä table te kä kɛ. A jɛn te kä table kä kɛ. The big target yɛn lɔŋ ni Makɔt a dakä. Makɔt ɛ ba̱ny kɛ jɛ piny dɔŋ ci bi na luny jɔk. Dul dial kɔn bi kɛn kɛ cuath. Liɛŋ ni da̱r rɔ kiɛ ni diɔk ci kɛn bi naŋ. Bi dul kɔn bi kɛ te cuŋä. Ba kɛ cuath kɛn tiec kun dial kɔn thil dul bi thil ram bi te thil. So ba ben kam update tha̱a̱ŋ nath kui̱cɛ Makɔt in nɛ ci na wä mi jiɛn na thin ci na wä thin. Ca jɛn jiɛn na nɔ kɔn ji̱ Nuɛrɛ kɔn Nuɛrɛ dial tin. Cualɛ Nuɛr zone. Ca jɛn dhɔl ba kɔn dhɔl kɛ jɛ. So the next target mi cɛ thuɔk. Bi next target ba Nuland. Nuland kɛn gua area dial tin jɔc cɛ ma zu ŋa̱t dɛmɛ dan cualɛ ber ber sɛp. Bi kɛn ji̱ kɛn näk kɛ dup bi duɔ̱m bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ba nyɔk bɛny piny. Go̱r kɛn ɣöö kɔn ba kɔn yɛn kä Nuland a thil gua̱m bä raar raar thi̱n. The target dɔ̱ŋ ba Gambɛlɛ ba cu lɛl a gua̱ ciɛŋä. Mi ba nɛkɛ ba ka nakä ni ciɛŋ. A jɛn a ti thin a tɛm kɛ jɛn a tuɔɔk. Lam ci Makɔt cɛ thuɔ̱k, the next target Mazuria. Mazuria thuɔ̱k, the next target ɛ Nuland. Do you think ɛ kac? Kɛ jɛn ber ber sɛb mɔ. Thilɛ kac thin. Tha̱a̱ŋ nath ɛ tɛr ran ruac bi mak nhɔk ni ruac mak lat nɔmɔ ni. Ciɛ kui̱dɛ ɛn dee cieŋ kä good life. Dee cieŋ kä life guɛcä dee lɔcdä tɛth kɛ jɛn. But a kui̱ gan kun kɛ kui̱ gan kɔn kɛ kui̱ gua̱n kɔn ti dee wec ti. Kɛn ji̱ ram dɔŋ mɔ mi tekɛ gaat. Mɛn lɛ rɔɔdɛ tɛ Gambɛlɛ mäth yɛn thi̱n kɛ China mɔ yɛn kua̱r tin te Gambɛlɛ guic yɛn ɛn ɛn. Mɛn lɛ rɔɔdɛ mɔn ni kä Makɔt guic yɛ cɛ bi jek bɛ yɛ jek. Bia guic ɛn ɛ kɛ wäŋkun. Soon kɛ ni̱ni tɔɔdɛ lɔ. Mi jɔc kɛ ba̱ny kɛ Makɔt piny. It's done. Which is tasakalacho mi fɛl guth na gär tasakalacho ma gor kɛn cɛ gɔaa cɛ rɔɔdɛ lɔt kɛ. Jesus Christ. So anyway, thank you. Ɛn bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ. Mi yɛn dɔŋ thilɛ thuɔk mi te thi̱n. Mi ji̱n kan Makɔt ɛ gɔaa. Ciɛkɛ. Thuɔk Makɔt ŋäth ɛn ɛ ji̱n the next target. Ɛ ji̱n the next target. I'm telling you. Makɔt mi cɛ thuɔ̱k ŋɛth ɛ ji̱n la target ɛ rɛw dɛm. Ber ber ɛ sɛ bia rɛw rialikä kɛ thɛ ci kɛn ŋa̱c Makɔt thuɔ̱k bi kɛn jiɛn bi kɛn cuath bɛ lɔr Mazuria. The same thing. Wi̱dun a ku te ni cuŋ kɛn ɔ. So ci kɔn fail kɛ wi̱c da̱rɛ ɔ. Kɛn i̱ di ciɛ kɔn ti thilɛ mi leny kɛn na. So mɛ dee yɛn kulɛ guic nɛ ci ran biɛ dee choose kɛ jɛ janikɛ. It's time to give up right now. Time to nɛ bi ran biɛt thilɛ bi ran lɛ lat. Kɛ lɛt yɛn ni ran rɔɔdɛ ruac cakɛ liŋ. Kä lat in ti tuɔɔk cɛn lat in ni ɣöö nɛnɛ cɛn bä liaŋ ni rɔɔdɛ cɛn ka̱ny ni ka̱ny ni guɔ. Lat in ti tuɔɔk ti tuɔɔk. Kä ti lät kɛn kɛ la thuɔ̱k kä lät kɛn kɛ tɛ kä jɔc kɛn. Cɛ i̱ jiök bi kɛn ji̱ Makɔt ŋɔ̱ŋ kɛ ko̱r ni ciaŋ ni ciaŋ mɛ bi na jiɛn. Kɛ politician ni kɔn tha̱a̱ŋkiɛn ti ca wi̱i̱diɛn ca kɛ yɛr yɛr kɛn wi̱i̱ ji̱ community kä ti te wec. Gambɛl dun ɔm bia cieŋ thin ko̱l yɛn rɔɔdun bia cieŋ thin. Ba ran thiec ka ID ni ti yɛn ka jek baŋ free ni ti te. Ba ran thiec ka ID mɛ ni ram mi dap kɛ ji̱ wec. Bakɛ piny yɛ mɛ birth certificate la kap kɛn a duel wal. Ci duɔth nɔ mɛn puɔ̱ny duel wal cia bo̱o̱th thin. Kɛ run tɔt ya ben. Gambɛl ɛ te environment kɛ lo change rɔɔdɛ. Mi wä kän cia rɔɔdun bi jiɛc nhial lɔ bia kɛc bia cuɔ̱ŋdun bia tɛɛr la yɛn. Ɛ cuɔ̱ŋdun mɛ tɛɛr kɛ mɛ. Kɛn yɛn ni di kor kɛ yut ŋuan. Ɛ kɛn yɛn ni di go̱o̱r mi ciɛk mi go̱o̱r an passport kuan ni jiök ni no̱o̱n warɛga kä kumɛ kɛ no̱o̱n warɛga guamɛ nɛnɛ. Ɛ kɛn yɛn no̱o̱rɛ ti tekɛ Gambɛla kä rɔɔdun. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ wi̱c kɛ lu Ethiopia kɛ lu ca yɛ jiök no̱o̱n warɛga kä police no̱o̱n warɛga guamɛ nɛ. Ko ca yɛ cɔl ca yɛ lɛl nɛnɛ kɛ yɛ refugee. Kä cia cuɔ̱ŋdun cia nyuɔth cia guic nɛnɛ kɔn cikɛ kɔn refugee la thuɔ̱k. Kɛ kɔn ji̱ rol buny ti kɔn ji̱ Ethiopia ti thuɔ̱k. Mɛn kuäär wec mi ca cuɔ̱ŋ mi ba kɔn jiök no̱o̱n warɛga. Imagine kuäär la humiliation ni te ri nɔmɔ te wi̱i̱dun kä nhɔk jɛn. So that is stupidity. Run ti a ben ni puɔ̱ny a di̱i̱k mi la yɛn a jek free mɔ Ethiopia gɔr jɛn thi̱n baŋ ŋɔn cia Ethiopia gɔr na thi̱n baŋ free bi pan bi kä South Sudan pan bi gɔr la Nuɔr gɔr ila Ethiopia. Ti diaal ti bikɛ rɔɔd in cieŋ kɛ guam cɛk cɛk. Kɛ mi jɔɔc kɔn ɛn bar na rɔɔd in wi̱i̱ni ɛ kɛn i̱ bi tuɔɔk kä tɛk kɛ guam cɛk cɛk. Carɛ thi̱n. Carɛ thi̱n. So yɛn i̱ diaal in kɔn i̱ ci liŋ ɛmɛmɛ ɛ jɛn i̱ bi tuɔɔk kä tɛk. Bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ ɛn ban lɛ jek kɛ cäŋ dɔ̱diɛn.